Hermanos, ya desde el principio de Cuaresma nos venimos preparando por medio de la oración y de la penitencia para las celebraciones pascuales. Hoy, cercana ya la noche santa de Pascua, nos disponemos a inaugurar las fiestas de la muerte y resurrección de Jesucristo, y lo hacemos conmemorando su entrada en la ciudad santa de Jerusalén, entrada que simboliza ya su llegada victoriosa al reino del cielo después de la resurrección. Que esta celebración y los demás actos que celebraremos durante la Semana Santa nos ayuden a acompañar a Jesús participando de su cruz, para que tengamos también parte en el triunfo de su resurrección. Oremos. Dios Todopoderoso y Eterno, santifica con tu bendición estas palmas y estos ramos, y a cuantos vamos a acompañar a Cristo, aclamándolo con cantos, concédenos entrar en la Jerusalén del cielo por medio de Él, Él que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. ¿Te ha caído alguna gota? Ya está bien. No ha caído nada de la izquierda. Sí, le ha caído. Yo tengo la nada. El Señor esté con vosotros. Lectura del Santo Evangelio según San Lucas. En aquel tiempo Jesús echó a andar delante, subiendo hacia Jerusalén. Al acercarse a Betfagé y Betania, junto al monte llamado de los Olivos, mandó a 2 discípulos diciéndoles: id a la aldea de enfrente. Al entrar encontraréis un borrico atado que nadie ha montado todavía. Desatadlo y traedlo. Y si alguien pregunta: ¿por qué lo desatáis?, contestadle: el Señor lo necesita. Ellos hicieron lo que encomendado se había dicho. Mientras desataban el borrico, los dueños le preguntaron: ¿por qué desatáis el borrico? Ellos contestaron: el Señor lo necesita. Se lo llevaron a Jesús, lo aparejaron con los mantos y le ayudaron a montar. Según iba avanzando, la gente alfombraba el camino con los mantos, y cuando se acercaba ya a la bajada del monte de los Olivos, la masa de los discípulos, entusiasmados, se pusieron a alabar a Dios a gritos por todos los milagros que habían visto, diciendo: bendito el que viene como Rey en nombre del Señor, paz en el cielo y gloria en lo alto. Algunos fariseos de entre la gente le dijeron: Maestro, reprenda a tus discípulos. Él dijo: os digo que si estos callan, gritarán las piedras. Palabra del Señor. Nosotros también, hermanos, como los discípulos esta mañana, aclamamos al Señor como Rey. Somos de los suyos, somos los que le seguimos. Por tanto, con aquel mismo entusiasmo
que los discípulos aclamaban al Señor diciendo: Hosanna al Hijo de David, bendito el que viene en nombre del Señor, también desde nuestro corazón se lo queremos decir al Señor para vivir con Él estos días de su pasión, muerte y resurrección. Iremos ahora en procesión, recordando que seguimos también a Cristo. Abrirá la procesión, la cruz procesional, después la banda, y los demás seguiremos. Vamos a procurar hacer 2 filas, no vayamos todos al montón, sino haciendo 2 filas, recordando aquel momento como los discípulos. Comenzamos también la celebración de esta procesión cantando a Jesús. ¡Qué alegría cuando me dijeron: vamos a la casa del Señor! Ya están pisando nuestros pies tus umbrales, Jerusalén. Jerusalén está fundada como ciudad bien compacta. Allá suben las tribus del Señor. ¡Qué alegría cuando me dijeron: vamos a la casa del Señor! Ya están pisando nuestros pies tus umbrales, Jerusalén. Comenzamos la procesión.
Señor.